Bana Nzambe, tokotelema po ete tobanda liyangani ya ntongo na lelo. Seigneur, accuse ceux qui m'accusent, attaque ceux qui m'attaquent. Prends tes boucliers, le petit et le grand. Lève-toi et viens à mon aide. La grâce, la miséricorde et la paix vous soient multipliées par la connaissance de Dieu le Père et de Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Kaka ya kutelama, beto ke yimbila cantique Kintwadi numéro 11. Zulu sa yimbila nkunga ye mpasi za Nzambi. Matondo, kaka na kutela beto ke sambila. Nzambi, Tata ya beto, yina me zola beto na luzolo ya makedika. Nkembo, nzitusu, masika ya vutuka na nge, na yina ntangu nyonso beto ke na tala diboko ya nge na baluzingu ya beto na makanda. Na suka yayi diaka beto kele témoin ya lulendo na luzolo ya nge, na yina beto me vumbuka na ngolo ya beto ve, mais na lemvo ya nge yina me monika na makanda mpe na bayinzo ya beto. Ya vwanda na beto bayina ke awa na Congo, ya vwanda na bampangi ya beto yina ke na bayinsi ya nzenza ou hors ya Brazzaville. Nzambi, beto me tonda. Kilokola me lunga, mutindu me kulumuna programme ya ba 60 jours de prières intenses na paroisse ya Mayangi, beto me kwiza na kilokola yayi mpe na kutatamana kudimba dizu ya nge, Nzambi, yina ke zonzaka na mpamba ve. Bika nge yala, nge duma, na nge zonza, nge yina ke zonzaka, kana zole tatu me yonzama na nkumbu ya nge. Banda na beto, tatamana mpe sukisa kimoko ya, mpeve ya nge ya yala, luzolo ya nge ya vangama. Mambu ya nge beto ke kuwa, bangimbudulu mpe lusambulu, ya vwanda na so ya nge, Nzambi yina ke lungisaka bansilulu. Na nkumbu ya Yesu Kristo, lemvokila beto mpe, bantu ya mbalu, bantima ya kukangama, malgré beto na kwiza na nge, beto ni bayina mpe ke ya kukanga bampangi ntima, beto ni bayina mpe mavanga kele ya imbi, nge ke na tala beto, bika nge lemvokila, nge lemvokila, nge lemvokila, na nge vedisa beto na menga ya Yesu, menga ya luwawanu ya mona, yina ke katulaka masumu nyonso. Na nkumbu ya nge Yesu, Mfumu na Mvuluzi, beto me sambila. Amen. Amen. Kaka ya kutelama, beto ke Biblia ya kutelama, mambu ya Nzambi me zonza: Je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. Na nzila ya mambu yeto na kuzonzila ngizulu ya mbote na beto nyonso dibundu ya Nzambi, bayina me kota na programme ya ba 60 jours ya vanda awa na Brazzaville, na babwala ya Congo, hors ya Congo, na Europe, na Asie, na Océanie, na Amérique, côté nyonso beno kele ke na landa ba programme ya 60 jours de prières intenses. Na suka, beto pesa beno mbote, mbote na groupe d'animation, mbote ya Kingenga, mbote na batata, bamama, bantwenya ya matoko, bandumba, bambuta, dibundu ya Nzambi, mbote ya beno e! Mbote diaka! Na beno mpe bayina ke na kukwamusa na bimbevo kati na bayinzo, beno bayina ke na kati na baboloko, na bisika ya mpasi, beto me zimbana beno ve, Yesu me zola beno, mbote ya beno mpe. Alors, kaka na mutela, groupe d'animation ke na pesa kibuku ya nkunga, simba diboko ya mpangi ya nge, zona neti bika 60 jours ya, vanda lusakumunu samu na nge. Na Yesu e! Na kilokola yayi, vwanda na présence ya Nzambi, beto ke lomba na mama mosi ke sambila, samu na kukubika beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Nzambi, Tata ya beto kele na mazulu, beto zola tonda nge Yesu Kristo na kilumbu yayi ya nlemvo yina nge me sila diaka beto na kwiza bwabana na nge na kilongo ya nge. Ntangu me kulunga, beto zola ti nge disposer bantima ya beto na kutambula mambu ya nge na kiese nyonso. Sadila mpe kisielo yina nge me kusola, yandi me kuzwa kaka ino me mambu kele ni ya nge, ti zonza ya nge, dibundu ya nge ke na kuwa, na nkumbu ya nge Yesu beto me sambila. Amen. Amen. Beto ke telama diaka na ntwadisi ya groupe d'animation, beto ke yimbila samu na kutambula mambu ya Nzambi. Cantique 874. Vo kulendi sala salu kia Matondo dibundu ya Nzambi, beto ke vwanda, na beto ke baka ba Biblia ya beto, na kutanga mambu ya Nzambi yina me pesama beto na suka ya kele na nkanda ya ntete ya Bantinu, kikapu ya 3, beto ke tanga kibuku ya 6. Tokotanga maloba na Nzambe na 1 Rois chapitre 3, verset 6. 1 Rois chapitre 3, verset 6. Beto ke tanga ya na ndinga yina me sonika ya Mputu ke na beto. Tanga na ndinga yina nge ke na yau mpe. Beto ke tanga na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu na Mvuluzi ya beto. Mambu me zonza mutindu yayi. Salomon répond : Tu as été très bon pour ton serviteur David, mon père. En effet, il s'est conduit envers toi comme un homme digne de confiance, juste et honnête. Tu lui as toujours montré ta grande bonté. Tu lui as donné un fils qui est installé aujourd'hui sur son siège royal. Amen. Amen. Solomo me pesa mvutu: Nge talanaka muntu ya mbote na ntadisi ya kisielo ya nge Davidi, tata ya munu. Na matieleka yandi kutwadusulwaka na ntadisi na nge mutindu muntu ina balenda kupesa kivuvu, muntu ya lunungu pe muntu ya mbote. Nge vwandaka ntangu nyonso na bubote na ntadisi na yandi. Na ti nge me tula, nge me vwandisa na kisika yandi vwandiki mwana ya yandi ina me kuma ntinu na manima ya yandi. Amen. Amen. Bankunzi na Yesu Kristo, batata na bamama, beto ke na kuzimbana ve ti beto kele imeni, beto kotaka imeni na 60 jours de prières intenses ina me kangama na ngudi ya diambu na lumputu: Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas se réaliser, ne laisse pas réussir ses projets. Alors, mambu ina beto me zonza ya, beto bandaka yau imeni, beto me landa na thème ina me landa semaine me luta, me zonza renonce au mal. Et semaine yayi, batata, bamama, beto me kota na thème ya malu-malu, tuka lundi, ba ke na kuzonza beto: Éternel, maintiens-moi dans ta présence. Bankunzi na Yesu Kristo, ba bangulaka beto nani kele le méchant, wapi ina kele bansalulu ya yandi, et ina beto me kuzaba, ba me nata beto na kulomba lemvo, renoncer au mal. Ina beto me manisa kulomba lemvo, semaine il est question que se maintenir na présence ya Nzambi. Samu ti kana beto ke na présence ya Nzambi, Satana, le méchant, na ku atteindre beto asiki. Yeah. Mais na ku se maintenir na présence ya Nzambi, ba condition kele, ba condition kele. Gundu sikama. Siama, tatamana, nunga. Mambu ya beto me tanga, ina me kulakisa beto Solomo, ya kele mambu ina batata na bamama ke na kuluta na manima ina Davidi, ntinu Davidi me kuvunda, alors Nzambi me faire succéder yandi na mwana yandi Salomon. Déjà ina David kele moyo, yandi me kuzwa mayindu ya kutunga kilongo ya Nzambi. Mais Nzambi zonza na yandi ti ve, maboko ya nge me fuluka na menga, nge kubika kaka babima, ni mwana nge kwiza kulungisa diambu ina. Alors ina Salomon me kwiza, mwana ya David, ni yandi donc na kiyeko ya kutunga kilongo. Alors ina me banda, batata, bamama, Nzambi ke na kupesa yandi kiuvu. Ina me kwenda na kisika ina vwandiki consacré samu na kupesaka, ku offrir ba sacrifice na Nzambi na Gabaon. Alors na mpimpa Nzambi monikina yandi, na kulomba na yandi inki, na kuzonza inki yandi zola Nzambi kupesa na yandi. Alors ni kuna Solomo ke na kubanda na kupesa kiuvu to mvutu na Nzambi, yandi ke na kubanda, ni ko ti me wa ti Salomon répond. Donc, yandi ke na kupesa mvutu par rapport ya kiuvu ina Nzambi pesa na yandi. Ni kuna batata na bamama, mvutu ina Solomo ke na kupesa na kiuvu ina Nzambi pesa na yandi, ya ntete yandi ke na kulakisa wapi mutindu tata ya yandi Davidi me tambula lemvo ya tata Nzambi. E na manima, yandi ke na kulakisa samu na inki, wapi ba raison me sala ti Davidi kuvanda na lemvo ya tata Nzambi. Donc, bamambu zole, mambu ya ntete, na ina beto me tanga, Solomo ke na ku rappeler alliance to fidélité ya Nzambi na ntadisi ya Davidi. Mambu ya zole, Solomo ke na kulakisa mbelo ya mbote ya Davidi na ntadisi ya tata Nzambi. Alors, Nzambi me vwanda fidèle na ntadisi ya David parce que David me vwanda na conduite ya mbote. Et Salomon, justement, ke na ku énumérer ba attitudes to ba actes ina David me poser, ina ke me sala ti yandi se maintenir na présence ya tata Nzambi. Mambu ya ntete ina Salomon ke na kuzonza na mambu ina beto me tanga, batata, bamama, na kulakisa façon Nzambi me vwanda fidèle na David, et samu na inki fidélité ina me vwanda luzingu yandi nyonso. Mambu ya ntete, Solomo ti David vandi tambula na présence ya tata Nzambi. Yandi ti, mon père David a marché dans ta présence. Mambu ya zole, David vandaka fidèle. David vandaka fidèle. Yandi ti, il a marché dans la fidélité. Mambu ya tatu, yandi ti David vandaka juste. David vandaka juste. Il a marché dans la justice. Et mambu ya iya, ya mansukina, yandi ti David vandaka ntima ya yandi ya makedika kupesama na tata Nzambi. David a marché dans la droiture de cœur. Ntima ya yandi nyonso, yandi pesaka na tata Nzambi. O bankuzi na Yesu Kristo. Na ntangu ya beto yayi, bantu mingi ke na kubikwa minsambidi, mais bawu na kutambula na présence ya Tata Nzambi asiki. Bantu mingi ke na kubikwa bana ya Nzambi, mais bawu na kuvanda fidèle na yina ba ke na kunasila kisalu ya bana ya Nzambi asiki. Beto ke tala ti bantu ya nkaka, yandi ke na inzo ya Nzambi na sambila, mais banzila ya nkaka mpe kubika ve. Yandi ke na kibibila, na kima ya nkaka mpe ya kikoko. Alors fidélité ke na kutana ve. Bantu ya nkaka mpe ni na justice ke na kukondwa na kati ya kisalu ya Nzambi. Ka lwazizi, bamambu ke na kusala ya, faut kutala ntete muntu yina ke na mantwala ya. Est-ce que beto ke ndinga mosi, beto katuka kisika mosi, est-ce que yandi ke kiselo ya, mu lenda sadisa yandi ve parce que beto ke ndinga mosi, bamambu ya mutindu na mutindu ke na kulakisa ti justice na kuvanda kati na beto asiki. Ya. E mambu ya nkaka ni kuvanda na ntima yina me kangama na Nzambi, un cœur droit. Davidi mpe tambulaka na ntima ya yandi nyonso, yandi pesaka ntima ya yandi nyonso na Tata Nzambi. E ni yina me sala ti Nzambi ku maintenir une fidélité ya yandi, e David ku se maintenir justement na présence ya Tata Nzambi. Batata, bamama, yina David me vwanda kizingu ya yandi nyonso na présence ya Nzambi, en posant, en ayant ba attitudes beto me zonza, David me vwanda na protection ya Tata Nzambi. Yina mitonto ya yandi me telemina yandi. Ba moyens nyonso mitonto ya yandi me telemina yandi. Même le roi Saül me sosa kizingu ya yandi à tout prix, yandi na kuzwa David asiki. Parce que David vandaka na présence ya Nzambi par rapport ya conduite ya yandi. Batata na bamama, pour que Satana, pour que le méchant ku atteindre beto ve, pour que ba projet ya le méchant ya réussir ve na baluzingu ya beto, nous devons nous maintenir dans la présence de Dieu en étant juste, en marchant dans la fidélité, en marchant, bien-aimé, dans la droiture de cœur, en ayant un cœur droit, un cœur juste. Ntima ya beto ya vanda ve yina ke méditer le mal na bampangi. Ntima ya beto vanda ve yina ke vunguta. Mais ntima yina Nzambi ke ya kuvanda na ya. Mutindu Apocalypse 3:20 ke na kuzonza: Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Kana bantima ya beto kele bantima ya kuvedila, bantima ya mwasi, Nzambi ke kota, ke vunda, mpe yandi ke keba beto face ya ba assauts nyonso ya méchant. Ni mutindu yina, batata na bamama, beto na se maintenir na présence ya Nzambi, pour que Nzambi épargner beto na le méchant. Nzambi sadisa nge, Nzambi sadisa munu, côté nge ke na kuwa na insi ya nzenza, côté awa nge ke na Congo, na bainsi nyonso ya Congo, na babwala nyonso ya Congo, beto bayina kele awa, beto se maintenir na présence ya Nzambi, na kutambula na présence ya yandi, na kuvanda na fidélité, na kuvanda na justice, mpe na kuvanda na ntima encore droit, ni kuna Nzambi ke protéger beto contre le méchant, et ba projet ya le méchant ke réussir ve na ntadisi na beto. Bika Nzambi sadisa beto, mpe sala na mambu ya yandi. Amen. Amen. Psaume 140, verset 9. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Psaume 140, verset 9. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Psaume 140, verset 9. Éternel, n'accomplis kilokola beto ke kota na lusambulu, sujet kwandi mosi beto ke baka, kote nge kele nge me zaba kizingu ya nge, kinzambi ya nge, wapi mambu ina lenda sala to ke na sala ti nge vwanda ve, nge se maintenir ve na présence ya Nzambi. Ntangu nyonso ina nge ke na kuyindula, nge ke na kubakula, nge ke na kuvutuka makulu ya Nzambi. Ntangu ya nkaka diaka, parfois ntangu fioti me vutuka diaka manima. Alors kilokola ke sambila Nzambi kata kitezo ina ya ba ina ntangu nyonso ont du mal à se maintenir dans la présence de Dieu. Diambu ina kaka ni ya ntangu nyonso ke na kuvutukila, malgré ba efforts. Alors beto ke sambila, kisika nge kele, zonza diambu ina ke na ku empêcher nge na kuvwanda permanemment na présence ya Nzambi. Nzambi sadisa nge. Beto ke sambila, ina muntu muntu kisika yandi kele ke na kuyekola diambu ina ke na kukwamisa yandi samu na kuvwanda ve na présence ya Nzambi. Beto ke sambila. Nge ni Nzambi ina me zola ti bantu nyonso kuvuka na kubonga. Ni na yawu nge ke na kupesa beto bilokolo ya mutindu yayi. Ina Nzambi nge ke na kulonga na nzila ya ba thèmes ya ngolo, ba thèmes ina nge ke na kuwumina bisielo ya nge. Tata, se maintenir na présence ya nge ke diambu ya mbote. David me expérimenter ya. Voilà pourquoi na Psaume 91, 1, yandi ke na kuzonza: celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Oui, Nzambi ya beto, beto mpe zola ti na kilokola yayi, nge maintenir na présence ya nge bayina nyonso, Tata Nzambi, kele proie ya Satana, na nzila ya bamambu mutindu na mutindu. O ntangu ya nkaka mpe Nzambi, ni Satana ke na nata makondi ya, telemisa makondi ya yandi, na kusala ti kinzambi ya bantu kele yeko yeko. Mais na suka ya Mfumu, beto me yekola tata ya ina ke na landa beto na insi ya nzenza, mama ya ina ke awa na Congo, mpangi ya kisika yandi kele, Nzambi ya moyo, beto me yekola nge ya, nge sadisa ya, nge sadisa munu mpe, nge sadisa beto nyonso, na ku se maintenir na présence ya nge. Mambu beto me tanga me lakisa beto wa façon David ku conserver ke fidélité ya nge, wa façon yandi kudiataka. David vandaka juste, yandi tambulaka, Tata Nzambi, na kati ya fidélité, yandi vandaka na ntima ya mbote, ntima, un cœur droit, ni kuna yandi se maintenir na présence ya nge, et nge me maintenir mpe fidélité ya nge. Sadisa beto mpe na kudiata à l'image de David, pour que beto vwanda na abri face ya ba assauts ya Satana, ya le méchant, ina ke na sosa beto par tous les moyens. Beto me tonda nge, Nzambi ina me zola beto, mpe ina me sadisa beto na suka ya, mpe ke tatamana kusadisa beto, samu na ku se maintenir na présence ya nge, na kudiata na luzolo ya nge. Kemboswa, zituswa, na zangulwa, Nzambi ya mavanga ya ngitukulu nge kele, na nkumbu ya Yesu Kristo Nsadisi. Amen. Amen. Bankunzi na Yesu Kristo, beto na se sukisa culte ya suka ya, mambu ya nsiamusu ni ina beto me kuzonza. Psaume 91, kibuku ya ntete: celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Amen. Amen. Ke telama, kibuku ya nkunga, samu na kukanga culte ya suka ya. Cantique 695. Tonda Mfumu wa dizulu. Nzambi, beto me tonda nge na lemvo ya nge ina me monika na suka ya. Bika nge sakuna dibundu ya nge, nge vutula muntu muntu na nzila yandi ke landa kilumbu ya bubu, nge bieka longo bayina nyonso me landa culte ya suka ya, vwanda na insi ya nzenza, vwanda awa na Congo, bisika nyonso, lusakumunu ya nge ya kudukuka na zulu ya bawu na makanda ya bawu. Beto me tonda, bika nkembo, nzitusu na masika kutatamana kuvutuka na nge, Nzambi ya mbote mpe ya bimangu. Se dieto dia na mu mazulu. Bika nkumbu aku yazituswa. Bika kimfumu kiaku kiza. Bika luzolo lwaku lwayinama na ntoto mpila mosi kwe ku zulu. Bidia bieto bia lumbu na lumbu tupana lumbu ti, kutuyamunina nkanu bieto, mpila mosi tuyamunina. Tukotosani mu nsinzulu ko, kansi ututanina mu nkwa ya mbi. Yandi kimfumu ni kiaku, na lulendo, na nkembo, mu mvu ya mvu ya mvu. Ameni. Amen. Bika beto lutambula lusakumunu ya Nzambi Tata ya beto, lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi Tata ya beto, na kiyenge ya Mpeve ya Longo ya sikila kati na beno. Dibundu ya Nzambi, beno vwanda ya kusakumunwa na nkumbu ya Yesu Mfumu ya lusakumunu. Amen. Amen.